Ti Masakbayan. Ti napalabas, mariribukan ni Clara no asino ti aklunan na kadagiti lalaki nga agdatdaton kenkwana. Kastaunay met aragsak ni Rindon. Gapu ta iso ti inaklon ti balasang. Gapu iti dayta, nagpaluto ni Rindon iti taraon. Kas panagyaman na iti panaklon ti balasang. Naragsakan met ti amana. Iti saan ang nagbayag, insingasing ni Rindon ken ni Clara ti panagkalaysada. Ita papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Sapata, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Makaisa maklahing, gaputa sana kas dyan ni nana ising kanyak iti. Agamita, agtalakan kanyak. Amo na ngamin ang nagbalbaliw kan. Iso akas jay. Iso nga itultuloy mo dahi ta pa nagbalbaliw mo ha. Iti kasta, saan ang mapukaw ti panagtalaknakan ka? Wen, para kan ka ti panagbalbaliw ko. Iso nga aramidak ti amin. Clara, ad ako makayat kong ibagakan ka. Sabay ta ko ma. Tadi nakpaayan iti isingasing ko. Anya day ta? Ibagam laang, Rendon. Kayat ko kumangag kalay satan. Rendon? Amo ka maklat ka. Ang amno niya't isumbat mo. Aklunag. Ay ayatan ka unay, Rendon. Iso asa anak to nga agbabawi anang aklon kan ka. Iso nga ita, umanugutak no kunam nga agkalay satan. Agyaman ako unay, Clara. Agyaman ako. Anya, agkalay sa kayon kini Clara, anak ko? Uwan tatang. Ay nasayaat no kasta. Maragsakan nakpara kada kayo. Bareng isaw na talaga ti makapagbaliwken ka. Tatang? Kahit kaano ti plano yo apa nagkalay sa? Sakbay ko maamalpas da ito'y atawan, tatang. Ay katuna. Nuan yaman ti desisyon yo. Suportaran kayo, anak ko. Awan metkit di ti parikaut. Tamok nga danan anay nga urnong mau. Kasayaatan day tangaramidam. Mga sawa kan. Taisaw ti papanan ti birok mau. Saan kat aday taarak? Uwan tatang. Itapay laeng. Congrats, pare. Si kakit dimit. Ang magyaman naklata. Iso si ka, mangsapol kan iti armom abalasang. Iti kasta, maikat mo mo ti bisyom. Saan abalasang ti makaikat iti bisyok, pare? No talaga akayat ko ti agbalbaliw. Maramid ko lata. Pare, mamatiak iti day tanga imbagam. Ay, pare. Kaano nga iti plano yo panagkalay sa? Iso nga rudon ti asikasun, may ka ni Clara. Kasta? Ay katuna. Kamaudyanan na. Maksayanan nagiti baak dito lugar tayo. Anya? Si kakit din. Umay kakit din. Apag iso mo na pangal daw. Bangantan di ti balay. Kabayatan ti panagis istoryata. Ay na. Siyak ti ad-ada maragragsakan para kan ka, manong. Ha? Kamaudyanan na, agkalay sa kayong mutan kini Manang Clara. Wala din ko. Duwalangin alawas ti Orayan. Agkalay sa kamin. Nakaragragsakak. Tamaad da anak to, itinapintas ka na singpat nga ipag. Sika talaga. Una, rumbang laang anapintas ti asawa, manong. Tapno na aganak kayon to, napintas tumat. Ala, bayamon. Agsagana tayo kit din. Tao madanin ti panagkalay sa amin. Oh, Clara, balasang ko. Anya ti plano yo ita?
Ijay ka di ayan da rin doon ti pagyanan nyo? Wano, dito'y kay Latan. Nagsaritaan mi kan ni Rendon, nga ijay kami latan balay da nga agnaed, auntie. Ngam di kay madanagan. Umayak lata tumulong kada kayong aglako dito'y Teresena. Ha? Ay na, itata na kiasawa kan. Di mun panunutan ti marami dito'y Teresena balasang ko. Ti panunutam kat ti para kada kayo kan ni Rendon. Ngam, auntie. Awan ti pagdanagam kanyak. No, adanton mabiro ka kakadwak dito'y. Di isunton ti baunak. Agyaman ako na no kasta, auntie. Awan anyaman na balasang ko. Dito'y kalatan balay, bakit? Uray saan ka pa lang ama pa ni Teresena ni Auntie Ising? Lakay. Madikin ka ti mabambanog. Nang runa kat masikog ka. Sige, no kasta ti kunam. Ang nakababain mo't kadatatang. No dituyak latan balay nga inaldaw. Awan ti rumba nga pagbainam kadakwada. Kad may isa, maawatan damat ti sitwasyon mo. Iso dito'y kalang. Sige. Nala, inakon bakit? Ang mga numaladawak iti trabaho. Agan-anad ka nga rod. Pasensya kan, Beverly. No, hindi ko masakbay apimanaw ka. Ket imbagam asublyanak. Sana kumanang asawa iti sa balay. Rendon, amumot no kasano ti panagayat ko kan ka. Manipod adata iti kolehiyo. Si kalaang ti inayat ko iti kastaunay. Anya? Kastaunay aliday ko. Idinamok ang asawa kamot gaya man. Pangaasim, amok nga dapay lang panagayat mo kanyak. Ngamin, no awan, saan ka kumangay manugot anak isinarak kanyak ita dito'y hotel? Jackie limak na ita. Adan asawak. Maadan kamin iti anak. Puno nagkalaysa kayo. Ngam papel laang dayta. Ti panagayat mo kanyak, ti saan amabalin abaliwan. Pang-asim Rendon, aramidam kumamot ti amin para kanyak. Oh, rabiin man ang Clara. Ngam adda ka pa'y laang dito'y salas nga agbuy-buya iti TV. When ading ko. Rabiin, ang awan pa'y mat ni manong mo. Diyak pa'y makontak ti cellphone na. Anya? Napanan na ngay ngatan? Sigud mo't ang masapsapat ay jay nga agawid. Diyak makaturog amang pampanunot kan kuana. Isong ay mayak dito'y salas. Ala, ingkan maturog manang. No sumangpot ni manong ko, kasaritak to. Di na kunaan, anapan manen nakiinom. Nay, apay nga itakalaang rin down. Nagpatpat na gayon ururay na kati asawam. Pasensya kayong tatang. Adang amin napanan mi. Kadwak ti manager mi ti kumpanya. Naratian kami. Iso nakiturog ako ni Balayda. Kasta, kahit apay nga raw ako na ni Clara adi na makontak ti silpon mo. No kas jemot akat ipakaam mo mi ti asawam. Tapno sana madandanagan. Pasensya kayong tatang. Mala, ingkakitaan ti asawa mi jay sa ledyaw. Sigurado na puyat day jay anang ururay kan ka. Nasayata si Mangpet kan. Sa dino tinagturugam iti rabi eh. Pasensya kan bakit? Adang amin emergency na panan mi. Kadwak ti manager mi ti kumpanya. Diya ko nakaawag kan ka, talobat ti cellphone ko. Kasta ka di. Ala, agina na ka nga rudan. Amok anabannog ka. Agpeles ka, sakbay amaturog ka. Sige, tainak mo ten agluto iti pamigat. Ringan ka no makaluto ak. Sige. Agyaman ak unay. Bakit? Nakaturugan ti asawak. Inikat na ti kawas na. Anya ti adday ti tanggad na. Tsak lakit di agbidot.
Kiss mark. Ito'y kawas na. Sa balit, ti payod na. Sigud mo't asana kasto'y ti angot ti kawas na. Diyos ko. Sapay lakom. Tasaan apod no ti atap ko. Ay sus ka, pare. Pangasim. Agpanunot ka kumaan na imbag. Sakbay nga aramidem ti may sa abanag. Pare, panunutom kumati asawam. Nor arigan, panubok laang itibiyag yung agasawa dayjay a Beverly. Kat adakan ka no tutupam. Arason, tapno madadaal ti pamilyam. Mariribo ka na, pare. Ay na, pare. Di mo urayin ang maamuan ni Clara daytang aramidem. Maasi ka kumamat kan kuana. Nang runa, tamasikog. Pare, narigat para itikas kan kuana ti ma-stress. Intaman kit di uminom iji abagatan, pare. Iji tersen na ni Nana Miling. Sana bale, tayo talang tayo. Pag-is-istoryahan ta. Rendon, apay akasta ka matan. Idi na minsan, nabartak ang nag-awit ka. Sa ita, nabartak ka manan. Pasensya ka na. Dalang amin, dagala parewot ko. Isoan nagbardaga. Anya ka di ti parikot mo. Ibagam kanya ka, tapngag tinulong ta. Banag ko lang yatakad matulungan na. Sikati parikot ko. Anya? Siyak, ti parikot mo? Sika. Mabalin lang ay subliti na palabas. Inaramit ko na. Anya ti kayat mo asawan, Rendon? Saan ka siguro ka niya? Tapno di mo maawatan dekat kuasawan. Anya? Banaman lang man dito eh. Mga ano niya pa iti, maramit ko kan ka. Ingka dyan! Auntie, jakam mo no anya ti parikot ni Rendon. Nay, apay ngay akastamot ng ter aramiden. Ibaga na kung maano anya ti parikot tapno mapagsaritaan nyo. Kuma, hanggang saan mat? Jakam mo no malagip na pa'y dagit imbagbaga na kanyak idirabi. Gaputan na bartak mat idi na ibaga na dagijay. Siyak ka no, ti parikot na. Iso ang mariribo ka na kamang pampanunot no anya ti makagapo. Kat, amo ka din ilando day tangar aramidon ti anak na. Jakam mo, auntie. Naira na nga na naturog ni tatang ije bangkag idirabi. Gaputabantayan na kano ti sibog dagiti mulan ha. Ala, di ka madanagan balasang ko. Kasaritak ni Lando, maipapan ka ni Rendon. Saanin, auntie? Paliwak pa'y laang. Amangan nga min no ibagana, abasit labanag. Kat masapul pa'y lang nga ibagak kada kayo. Anya kamatan, Manong. Awan pa'y magkatawan, manipun nagkalay sa kayo kini Manang Clara. Ngam ita, kastamot ng tiar aramidam? Nangag ko dagiti imbagbagam kini Manang Clara idirabi. Uray asinong mat ababae. Masaktan iti kasjay nga imbagam. Anya nga min ayati parikot mo kan kuana. Tana ibagam nga iso ti problemam. Ita nga awan ni Manang Clara. Di mo pa'y damagan no sa dino tinapanan na. Napanan na ya? Nagtalawan. Naumakan ka, Manong. Ay na, pangaasim ko ma.
Tapanunutom mo't amasikog ni Manang Clara. Di mo kunaan. Asinubliam man ang ti uminom. Sana din ko. Dalang amin pampanunutak. Iso na ginuma kay Dirabi. Anya? Kat, idi iminom ka. Nalipatam nga rod no anya ti pampanunutom. Sus! Agbalin kan nga ama. Agpanunot ka kumamatan. Ay na, nasaya at tayo may kamutlaang dito'y Tersena, abalayan lando. Way, nabalayan. Mawawak nga may na nagapoy di bangkag. Kasta unay nga minabara ti panawon ni ita. Ala, ibagam nga rudan no anya tigatangam nga inumam. Sakbay nga ibagak ti panggap kumot nga ibagakan ka. Ha? Nay, makapadanag kamot abalayan. No anya launay day taya nga ibagam. Ay na, di anak mo, ni Rendon. Nabartek ang nagawid iti rabi. Imbaga na ka no, aparikot na ti kanakak. Diyak mo no, anya ti problema na kan ni Clara. Imay itay bigat dito di kanakak. Agsangsangit, gapo iti ar-aramidon ni Rendon. Anya? Pangaasim abalayan, bagbagaam kuma di anak mo. Idisakbay da nagasawa, liniklikan na mo ti panagin inom na. Ngamno apay asinublian namanan. Awanak lang iti balay iti may sa arabe nga madagaya man tinapasama kajak magustuhan. Mala, bayam abalayan iseng. Siyak ti makamo iti anak kao. Anya ti aramidan ni Tatalando ken ni Rindon. Papagayam, di uliwayan adenggen ti tuloy ti seryetaw ita alawas anapaulwan. Sapata, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran, kanitimot direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Lugitan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.